Kardom. Aphrangsi labangso a-YouTube channel kelang arat do-an aphan setame suri suri akardom pajir-iklo. Lasi arji dingklui pen neliphan chingki chethan nang pu nangkachepha bom. Atheke ladak Nilip number 25 Koilamati lapen Golaghat district along kedobom akehai Ronjon Phangcho, alangli hem non neli nangle-ik-etlo. Lasi alangli pen chingki chethanji pu. Lasi nangtum kadokave setame nanglangdun-iktha, lapen nanglangdun tame nangpajutdun-iktha. Si kehai nangli dak va-an va-iktha. Oh, lasi alangli henlo kehai Ronjon Phangcho. Lasi pini nangli hem neli nangkehumri ke, nelitum chingki longle arji dingpiklo, pu alam si nangli pen setame nangkehumri-iklo. Lasi kadokave suri alam chethan damde aphrang nangliphan masapso vet chikung angmum ta man pu alamthe pensi neli nangliphan pangchengpo. Lasi masapso vet setame neli Karbi apoho pensi nangliphan nangdeng-ikpo lapen lasi chingki chethan-ikpo na. Lapen non malom ke phangokpik apotsi jo. La ahijab le langno dak setame chikung angmum ta man pu matha ponra nangli de-iknon. Si aphrangsi nanglimen chethan-ikji ma? Oh, kardom. Nelimen Ronjon Nelikur Phangcho. Lapen neli kedo adim Golaghat district, 1 nong Murpani alonglo, Karbi Anglong border, mate Koilamati border alongsi neli kedo. Lapen non amat ke neli Golaghat district alongsi sai angbong an ta biajak si. Lasi penang an nangli hirjir abang arjulonglong lapen arjumesen lapen labhek abang ke ingnek meme ta dodo. Lasi la hirjir nangli ketok an angbong kopine nangli ning kachingsam nei ahirjir nangli rat aphan parju-ikji ma? Ning kachingsam nei abang ke do ke do-olo non abang ke. Te ketok ta do-olo. Tame isi abang ke non jong nanglitum net along, Facebook along, punon YouTube along tame theklonglo. Karbi longri khei ahirjir pu. Lata neli methang si ketok ponlo. Lapen atheke Karbi Anglong along ke lasonsi kengsang aso vupri vochet nang do-olo. Laso abang si ning oijin ong amatsi neli si ahirjir tok, nanglitum ta labangso ahirjir theklong mate arjulong tahai. Apotsi non abang nanglitum athengno ba pusar athengno along neli parjudunji pu ahirjir kelitha. To, tangte ilitum kadokave setame labangso ahirjir jumevik tahai, lapen jumepikji, lasi ilitum kadokave setame arjudun-iklo na. Ahirjir amen Neke Malong Athari. Neke Malong Athari, chung phang-ok ta chinidunde, Coca-Cola langjundun thekthe, horpo alangjunver ali. Neke Malong Athari, pressure cooker an kitun ke chodun thekthe, an kimung chover abi. Dining table angsong an chodun thekthe, longle athak an chover abi. Neke Malong Athari, computer ta berdun thekthe, ingkrung beleng buver abi. Neke Malong Athari, town city ta dam thekthe, inglong arit dover abi. Neke Malong Athari, mobile wrong number ta chingkidun thekthe, ibang kering chingkiver abi. Neke Malong Athari, motor gari ta dun thekthe, lang aphan chepar ponver abi. Neke Malong Athari, boiler a-ok ke chodun thekthe, wahar vurek a-ok chover abi. Neke Malong Athari, alu dal ahan chodun thekthe, hanthu mehek ahan chover abi. Neke Malong Athari, sangti arlong ahem dodun thekthe, hem thengsong kedover abi. Neke Malong Athari, aeroplane rot ta chethapdun haihe, jotjot kechonver abi. Kerati komphu ta chetengdun thekthe, inglong arit pu phang chekver ave. Neke malong athare, ghumti amitha pan ta chodun thekthe, ingtat areng pen bithi okpi chover ave. Neke malong athare, glass aharlung pen langjundun thekthe, kaipho alangpong pen langjunver ave. Neke malong athare, ringver alang chingludun thekthe, longchor alang chingludunver ave. Neke malong athare, super palong athak mekjangdun thekthe, klong athak biver ave. Cycle bell khiringring ta choberdun thekthe, hemtap angsong plongplong thengver ave. Neke malong athare, Hindi alam ta ningjedun thekthe, pi alam ningjever ave. Neke malong athare, Durga Puja kelangdunde, methang Zonal Festival dunver ave. Kardom. Chorolo, ko-an kejumisen lapen kangnek meme ahirjir nangkaparju apot, lasi suri suri kardom pajir-iklo. Lasi non abangke nangli aphan ko-an ahirjir kajumelo lapen nangli ketoktang hirjir abang ko-an do-iklo? Neli hirjir kadokave pharo ke lelelang, ahokpet alam ke. Tame neli isi ketok ahirjir do, alom o ba, i potvet sitame ba i linevet sitame neli parju-ikpo. Oh, chorolo. Neseng kehang asami kachingtung, ne ingkroi palang suli dung. Bonta vang thekthe ne nangdung, ne kengphu ingthum vanglim. Dawai hithi ne chophadun, kevan lok ke mathu pen langdung, chodet pen ne chopangthang ne karkung. Jo. Oh, lahelo di. Lasi la mo kaprek aphong si nangtum arjupon-ik longpo. Lasi chorolo, lapen nangtum kadokave sitame labangso a video along, mate labangso a vlogs along, jut, non kejut an nangkelangdun aphan, kadokave aphan si chorolo. Lasi nangliphan sitame suri suri akardom pajir-iklo. Lasi non kevangji lang arni an sitame aphrang anat kengkam kachejor thekji aphan de Arnam ahirjume chohangpon nang. Kardom. Kardom.